taratara ela atsika fotony maromaro koa nytambagna teo koa ny fanangonatsika ro dossier maloto tamreto mpitondra taloha reto. Mandady ny trambo meny volotratra vaky saritaka ny bango. Rehefa nalatsaka ny ST sy ny karazany amy tany-tandalagna mba hagnapitragna Madagasikara ho tany-tandalagna, nanjary karaha vaky botry ny mpitondra ny mpanoagna any ka milefa tsy ny roasiny, milefa tsy ny agniny, nilefa amy toetry ratsy, jery ratsy reto mpitondra taloha reto. Nilefa rô fotony misy volagna zay hoe koa avy ny marigny milefa ny vandy. Apetraka atsika amindreo fagnontaniana volagna andreo hoe ro tsisy raha nataondreo teo, ro tsisy raha tsy nataondreo, ro ino fogny mampilefa anao? Apetraka atsika amindreo fagnontaniana zegny, ino fo mampilefa anareo? Nagnino zay tsy milefa? Fa anareo milefa. Za volaniko rango faela zany volagna za tsy gaga amreto ry TGV, ry Mapara, ry Salopara, ry Orange, ry Voangisser, Mandarine, Pamplemousse, jiaby milefa. Président nareo ny volagna, izy Bruce Lee, zay mahita izy mipipi de tipay mipitiky ery. Anareo ndraiky ndro ny tipay mipitiky ery. Anareo ndraiky nagnano katsaka agnaty lapoaly zegny. Vao mafana ny raha de anareo mipitiky ho azy. Sa nareo magnano voantsiroko nariagna, magnary tegna. Mampalahelo e. Mampalahelo za fotony io boka ataon'olo koa mangoaigny. Io boka ataon'olo koa zatra mangalatra. Io boka ataon'olo koa zatra mikatramo. Za teto matetiky ny volagna hoe hoanareo fa tsy vakigny araiky tsy ampy tsy tandry vava. Ne tsy vakigny ne araiky tandry vavany. Fotony zay tsisy raha naloto nataonay. Zay tsisy raha mba hoaka ny ravenay nangalarinay. Zay tsy namely tegna tamy fanagnany vahoaka malagasy. Bonsoir. Ambilafo zay mikaraha mavarimasaka, tsy karaha zay sady angalatra volam-bahoaka, abako mbola mihina volam-bahoaka, mandafy tanindrazana, mirehareha amy raha tsy niangovonareo. Za teto nagnamia ohatra anareo hoe fitondran-drajoela volaniko ndraiky Ravatomanga ndraiky Tsay Christian, fitondrany Ankodavitry. Anareo ndraiky nahita Ankodavitry na heviko? Anareo ndraiky nahita Ankodavitry sahira? Ankodavitry sady tsy maheviko no tsy sahira. Fa ny mahagaga, anareo ndraiky zao milometsy amy kiraro sady setry ny sahirana.
Hitane kunenareo jiaby en France aty. Hitanenareo jiaby en Europe aty. Zay tsy magniana. Zay ne tsy karanareo. Bonsoir mon frère. Zay tsy karanareo. Zay koa tiagniagnanareo am lalàna. Mifehy. Raha nataonareo ta Madagasikara igny. Agniagnany anareo Europe eto na en France eto. Nareo ni samborne. Fa zay tsy agniagnanareo. Fa raha hoe ambarako anareo ry TGV sy ny namany, ry Ravatomanga sy ny namany, ry Tsaiky Christian sy ny namany, ary anareo zay miaraka mpanohagna amizao fotoagna zao magnano milaka amy vahoaka miaraka amy Ravatomanga zay mbola an-tanàna ao ho za hoe volagna raty atsika baka atsika Madagasikara atsika malagasy baka atsika fazatra raty saigny ndray volagna ataotsika zegny mivolagna ratsy zoky be magnasaha zoky be non. Fa zoko ataotsika mivolagna vazaha karaha simple la sofintsika marigny izy. Ke anareo zao nle efa io ma ino hevitrinareo? Nefa mivavanareo be. Surtout Rina Vato-Malama. Anao karaha nagnano vava be tamy 13 mai. Anao nagnano vava be tamy fandaharagna tamy TV Plus igny tamy dimanche. Dondresaka. Oh, Katsaharo! Zao! Oh, kena ino anao nilefa? Anao Rina Vato-Malama Bilahara igny. Anao karaha tamy 13 mai tary nitogno vahoaka. Ambany Ravinahitra. Nitogno vahoaka. Ambany tanàna. Nitogno vahoaka. Nifainareo vola. Nefa ny anao mpitariky koa nilefa. Moi, tsisy valera anao angovavy. Tegna tsisy valera anao. Araiky mbaka nagnano passation niany i Masiny Marie Misely. Mbola ngoing. Za tamy placenao Masiny Marie Misely. Atsika mivolagna zo. Renao Masiny Marie Misely. Atsika mivolagna zo io. Pèlerinage à Rome. Jusqu'à amin'ny dimanche. Za koa tamy placenao. Za nandeha tagny. Nagnatony pèlerinage niaraka tamy Papa Léon. Jusqu'à dimanche agny. Ambiance, maresy. Fa raha nahagaga zao tamy Masimbavy Marie Misely. Atsika rango fa gola antany hoe nitsangana maty Jésus-Christ tamin'ny andro fahatelo. Fa raiky ty ndraiky nitsangana maty Masiny Marie Misely tamin'ny herignandro fahadimy. Satria izy niany baka nandeha nagnano passation. Ay. Anareo karaha matanjaka. Anareo karaha tompiny fitondragna. Razozo Cédric Andrinirina. Le vazaha karaha mbola président. Ino mampilefa anareo?
Areky baka akory saigny. Ne koa ny adresinareo jiaby. Koa araiky aminay avaratra tagny hoe midémissionnava nareo. Izy akory samizany any. Anareo ma mihevitra tamisy anareo jiaby amin'ny français tsy hainay. Hainay boko hitanay. Fa zay tsy magnano foagnana karaha anareo. Zay tsy magnano foagnana karaha anareo. Mpamosavy mangira amoron-dala matatesa valikitsaka. Gigo napoaka amin'ny nify napoaka amin'ny gigo. Tsisy andra no zaho ipodiana nifinareo amin'ny gigo. Andra ny présidentareo a Dubai ao io. Izy koa izy mavita mivolagna amindreo Qatar io. Hoe agnamboara avion zany anao ataovanareo marche arrière. Avie izy ndraiky jet privé na avion nazy magnano marche arrière Madagasikara eto. Fa raha zay koa tsy vita ao agnatraka. Vavaka zatoabe. Atsika jiaby io. Samby misy nify 32 dagnarana. Misy soy atsika. Misy lela atsika. Tanareo nakany. Mbola 32 izy complet. Mbola 32 dents amin'ny taonanakazy io za. Ary mbola matanjaka. Fotony. Za tsy mamelo tegna amin'ny alatra amin'ny fanagnam-bahoaka. Za catholique pratiquant. Sakramenta jiaby l'église nataoko. Za nagnano baptême. Za nagnano première communion. Za nagnano communion solennelle. Za nagnano confirmation. Navy nataoko mariage ny alako. Za zao sakramenta ambesako nino? Sakramenta fahafatesa. Mangataka za isan'andro amin'ny Zagnahary ndraiky razako hoe mbo tovavy tsota 70 taogna za, 80 taogna. Fa anareo ka avy agny baka za zama. Za teto resaka olo milefa reto. Nisy moment ne za teto intelo. Za valevina kasasasasany. Intelo za teto nivolagna atsika jiaby. Même ro tamizay mbola tam pouvoir andro fatorana io. Afodia sisy tanitsika e. Atsika nitety antany be sy ny magnodidiny Madagasikara surveiller fa ilefa ro olo reto e. Afodia terrain avion tsika e. Aéroport zegny, port zegny. Io tsika mbola sagnagna avao koa he. Ka vonrongagna fitondragna io zay he teto. Azoko gn'ary tadidiko. Zay ndraiky zandry la Joakim nivolagna hoe apitra IST international. Apitra IST. Non. Nisomena roa le raha. Za mihitsy nivola ataova sandra auditiny zegny efa natao audity tamy Bianco, tamy Pâques, apangamy parquet mandeha amy tribunal. Non. Nazo donation ndro nareo. Anka mampipetraka fanontaniana amle premier ministre atsika. Io ne volaniko hoe atokisana tsy atokisana le premier ministre. Fa président vola Blaise magnano asina atsika amza.
olo sasany regny dimanche mbola tantanana. Pourquoi ro après dimanche nilefa anarovana napetraka IST? Question petraka zegny. Gouverneur Nalamanga izy anisy io. Eny adresindreo jiaby. Tany sitriandreo jiaby. Gouverneur Nalamanga. Ira makamaka. Anisy io izy. Koa izy andreo. Ay anaro milefa io. Solution miako anao, monsieur le premier ministre, madame ministre en justice, madame Mami Razana Masoa ministre en affaires étrangères, ataovanaro recherche internationaux. Affiché jiaby sarindreo nilefa. Fa ro jiaby presque eto. Fotony ino nampilefa ro eto? Matetiky nambaranay teto ary matetiky za mihitsy nivona hoe la France ane pays social, pays magnaja droit de l'homme manodiditra la France tsisy. Atsika amizay koa mangala ono pagnano politique maloto migoika la les assassins africains. Agnisan'zegny atsika presque milefa eto, mipetraka eto, misidrika eto. Fotony ino? Misy les lois de réfugiés politiques ampien tindreny les lois droit de l'homme. Misitrika eto ro jiaby. Aza tsy anonony tany misy ro ndraiky edy fa ny sasasasany ambariko ahaizanareo fa hoe eto en français eto akamaroandreo jiaby. Même izy io tsy hay Christian io eto miaraka amin'ny vadiny ry zanany. Que solution, monsieur le premier ministre? Simple. Roko fa nilefa. Blum. Ataova lalagna. Par décret. Azo atao lalagna bobomaji. Ataova lalagna par décret. Décret. Fanagnandreo jiaby Madagasikara alefasa amin'ny fanjakana. Na tragno zegny, na tomobily zegny, na ino alefasa amin'ny fanjakana. Ataova taratasy. Ataova lalagna izy boko avadia décret. Karaha nataony Ramanantsoa namadiky lalagnany fédéralisme tamin'ny article 73-14 ndraiky 73-15. Lalagnany izy igny. Fa koa fa hitany Ramanantsoa ratsiratsy navatiny décret raha io. Basy, monsieur le premier ministre, solution miako anao. Ataovy karaha zay fanagnandreo jiaby rangoavaritra ziska atsimo. De Antignana ziska andrefa. Ambilaro milefa. Ambilaro milefa. Atsika tsy mila magniagna. Rozo ne milometsy amy kiraro. Ziska mbiagna ro tsy ho disaka. Ziska mbiagna ro tsy ho kajo ilefa. Fotony ino? Hitanareo Royal Jerry. Atsika zao ataoko hoe agnatin'ny transition fagnamboarana. Azonareo? Agnatin'ny transition fagnamboarana atsika zao. Atsika tsy nagnano coup d'état. Fa tolom-bahoaka, révolte ny vahoaka. Tsisy afany ambaranareo Macron. Tsisy afany nataony la France tam 1968 mois de mai, révolte nataony la France. Farany
nataotsika tamin'ny 25 septembre. Tsisy coup d'état teo. Fa reo nagnano voatsaroky natapy, reo tompony nagnaritaigny. Bravo, mandiana. Fa fanagnanareo jiaby blokena. Avadiko ho fanagnam-panjakana. Za teto nagname ohatra, Ambatobe. Nagname ohatra za, ino ty l'hôtel B à Full Point regny, ataovy hôtel mpanjakana. Ambariobe, tragno aroe, araiky baka fa nipiblieko, misy araiky koa piblieko niany. Nalene sary aligny ty karakory firitry ny raha io aligny. Boko karakory poziny raha io matsagna. Publié koa baka io. Nalene par drone. Niany. Akoatran'le araiky aia naboakako teto igny homme résidence. Fa le araiky nisitriany mamany raha Jojo ndraiky babany ndraiky président Seni da Marsène aboakako anareo. Zegny olo may Ambarobe may bongo ty. Zegny nampatara za ilo niamby le image nazo baka amy drone nalefa aminaka. Publié koa baka io. Regny jiaby regny aleva monsieur le premier ministre, ministre ny fitsaragna e. Atao fanagnany fanjakana. Karaha ataony nini Ambarobe homme résidence ndraiky araiky aboakako baka io. Io tokony ataonareo résidence. Hoe karazagna tragno fandraisagna vahiny manakatsa. Karaha ohatra zao ry ambassadeur, ry ambassadrice ny ONU, UNESCO, les droits de l'homme, avy amin'ny Ambarobe ao apetraka atsika ao. Fanagnam-panjakana izy amizay. Aha, za mipetraka tragno varavaragna tariky. Tragnonaka misy magnombagna. Ribanaka mevagnaty, varavaranganaka varavarana Mazda, varavarana tariky oze. Hiatanareo varavarana minibus ny Mazda igny. Igny tragnonaka varavarana tariky. Hello mon frère. Fa za tsy andeha ndova masantokony olo. Lovako tamy babako mampy za. Ozy izy le zala raiky zay. Haveto taogno ndraiky natoen-dafy agny o zala raiky zay. Haveto izy mbola mipetraka amy tragno be. Normal za mipetraka amy tragnony babako. Anao mila zany de mipetraka amy tokotany Sirama karanao. Anao mila zany de mipetraka amy fanagnam-bahoaka karanao. Babako naivoko, mamako naivoko. Niany za mahevoko. Napetraka ny babako ndraiky mamako aminaka, kolokoloko ataoko tsara fo. Sabo za tsy mipetraka antany. Sabo za tsy mipetraka amy fanagnam-bahoaka. Aboko za tsy hangalatra fanagnam-bahoaka. Vavako zegny. Ko mbola Madagasikara, ndre za mandeha Bimape, za tsy mandry antany. Ndre za mandeha Fort Dauphin, za tsy mandry antany. Fotony za tsisy raha ratsy natao Madagasikara. Yeah. Que monsieur le premier ministre fa ely tsy avy an'herinandro ny pitranao zay, donc za koa tsy neny compte koa baka. Fotony na voa aretigny ny raha Jojo tsy memy compte za ty baka. Et moi malaky premier ministre, anao koa tsy nagnano asanao zala. Anao ilefa koa anao ioky. Ah oui. Ke ny raha tiako aviagna niany.
tragno volaniko aminareo zegny aboaka baka io ahezanareo fa natondry zalahy reto tsy haiky atondro aloha taoko hoe tsy haiky soa ihany zoko be teto tsy haiky natondro lemby mihitsy ambario be fa za mikonitratra volaniko aminareo ko za mbo eto amy maha zany ka zafiny ambario be za aza magnano maloto aminy eo fa mafanafana azo ny zoko be ke eto misy raha raiky hitodiako aminao monsieur le premier ministre gouvernement tamasika anao fa nipetraka koragnesa zay ministre mety tandrifa amy raha ndeha volaniko ty miaraka aminao magnano raha nde angatahako ty za tsy mangataka mamaly faty fotony fazigny slogan ne teto hoe zay tsy mamaly faty olo zay he tsy agnasaha olo fa ne ko fa raha tsy marigny tsy marigny zay tsy hainky nisy olona sainay teto agnontania zandrila Joakim agnontania zandrila Mlaoma agnontania zandrila Fabre même za magnapetaka agnaran'olo c'est pas une insulte c'est pas une gros mot donc ino raha tiako angatagna aminao monsieur le premier ministre niravagninao gouverneur fa tsisy ny sénat rangatako monsieur le premier ministre miaraka ministre ny intérieur ravagna ny OMC fa reo tegna mbola cerveau mandrobaka district ndraiky faritany sasany aza ambaranareo ampitapitanareo amy président Michael volagna anakazy egny ndraiky amy monsieur le premier ministre ndraiky amy ministre ny intérieur hoe ravagna karaha nataondreo nandravagna gouverneur ny OMC jiaby ary eto za fa mivolagna tsao koa nareo edy voly donation hoe anareo membre ny gouvernement fa nipetraka anareo mpiaraka miasa amy gouvernement indrindra fa anao monsieur le premier ministre ataova rango sandra ny IST reto OMC reto jiaby membre ny OMC asiava IST rango sandra afidia ravagna IST OMC fa reo fa avalon'ny district reo fa avalon'ny préfecture reo fa avalon'ny provinciaux fa mivolagna edy za zegny agny tsao koa nde ataonareo rombotromboky ambesambesa zoko be fa nivolagna oui mbola mipodiko mbo avy agny za baka io mbo avy agny za baka io zany entagna mbola vagna kaziniky tsokorino araiky zay tsenky angatako aminareo gouvernement tompony andraikitry ravagna OMC asiava IST mamody tsy boany reto OMC reto araiky zay atsika mitady fagnovagna atsika mitady fagnamboarana atsika mitady tantandalagna amy famarignana amin'ny atiavan'ny vahoaka izy monsieur le président Michael mon respect mon colonel fa mivolagna raha zay ariska izy magnano fititezagna kabaro samihafa ataony ke ampodiko hoe apitraha ny IST reto MC reto ravagna apitraha
ny IST, ny institut ndreto mbola tanànao apitraha, ny IST, ny administration jiaby Madagascar. Monsieur le Premier ministre, ministre de l'Intérieur. Dia ataontsika audit ro, oui, anao nangataka nidriky teo za fa nivaliko na asa karakory réseau ty koa baka tato toetrandro amitsika ty an'Europa baka ratsy tsy aizy ty niany azo. Ke raha roe zegny angatako aminareo niany. Ho an'izay marigna ambara Premier ministre. Ataova IST institut jiaby. Ravagna io assemblée io zay isan'andra eto. Fa assemblée io mafia rerika agnatiny io. Assemblée io tsy manjary. Avy zao. Assemblée io tsy manjary, monsieur le Premier ministre. Oh, ino ma raha vozonareo andravagna assemblée? Gaga zany any nahita publication namagna hoe niala agnatin'ny firaisankina ny team. Bon. Boko le magaga ro tsy nagnano fagnazavagna, non hoe niala agnatin'ny firaisankina ny team. Io edy raha fanambarako anareo igny. Gouvernement koa nipetraka zany nizaha olo tagnatin'ny gouvernement. Team ndraiky HVM maro agnatiny. Niany zany nahita signeningay Ravalo, tampon menan'ny Ravalo, hoefa niala tiopikamba agnatin'ny firaisankina ny team. Normal. Normal fotony rano volaniko teto. Gouvernement nipetraka. Oh, rimena gigo mbola natao. Dimy. Ministre ny firaisankina. Aroe ny team, aroe ny HVM, araiky Gaskara Fianso. Za teto fa nagnambaranareo. Io firaisankina io. Olondra Vatomanga. Nambarako anareo teto raha zegny. Fa zoko be tsy tandrignasanareo. Za teto nagnambaranareo. Talohan'ny la grève de 25 septembre igny. Hoe nitarity ngay raha tsy raha onagna tan-tragnonazy reto membre ny firaisankina. Sasatsasany lohandohany nivorotay konokona agnaratsy nanjara. Izy io ety. Izy io. Apitrahanareo amizay fagnontaniana. Na ino ma tsy nazavain'ny Ravalomanana, na ino izy niala amin'ny firaisankina. Tia vozoako. Za teto fa nivolagna. Igny fifidianana ve-pany igny. Igny fifidianana nagnapitrahana Zandry Lasiteny au président ny assemblée igny. Tsy mazava. Ary maloto. Raha fa vita zigny. Avy amvolagna tamin'ny andrany dadabe donc zizay. Ouais, tamin'ny andrany dadabe Ratsiraka. Pe asomamy. Asonamy. Ny fifidianana fa vita. Fa latsabato sisa. Izy natondro amin'ny assemblée io. Nefa reto milaza izy mpanohitry reto. Reto milaza izy firaisankina reto. Ny tagnana nevateva ry zala tamin'ny assemblée. Ry Jacky, ry Tokely Justin, ry midémissioniavanareo Planche Voile Jocelyne, ry azovy koa raiky igny baka Manjongaty sy ny forongony. Alexis Kotozafi.
zafa ny vola ko mbola reto soja be goiky antitra mena gigony politikiny Madagasikara reto mbola io atsika mihodigny aro tornady tourbillon ballon monopoly io fo atsika igny raha nambarany Zokibe ai amizay apetraka atsika fanontaniana amin'ny premier ministre apetraka atsika fanontaniana amin'ny président Michael hoe aiza le fanovagna le fagnamboarana nitsaka reny vahoaka nandatsagna liony vahoaka nandatsagna hegniny vahoaka nefa ny teo ihany teo Alexis ihany ny koto zafy ambarako raha ho avy anareo alevanareo onigny raha ambarako ty monsieur le président Michael monsieur le premier ministre monsieur ministre ny intérieur ambarako raha ho avy anareo fotony raha ty fareniko tio ao hoe pourquoi tsika hipody agnapetraka gouverneur koa nefa constitution tsisy gouverneur nandravagna gouverneur atsika niany pourquoi tsika mare afaka mare andeha agnapetraka gouverneur afaka tsy agnatin'ny constitution gouverneur tompoko apitra chef de province apitra alépatre par voter un peuple fa tsy nomination zegny agnatin'ny constitution tsika agnaty constitution raha zegny zay ny volagna teto marigny satro gn'anaovagna état fédéral direct bas ataova parambaratonga an'le raha jusqu'à mipetraka l'état fédéral ataova le alépatra ataova le chef de province ataova le province autonome io amizay tsika magnapetraka état fédéral fa koa mbola io fo raha ataonareo sitranareo mitsotra mora amin'ny vahoaka hoe aha dia mpanjaitra zalahy dia nitaretra mbola igny koa ataotsika mba fa ene vahoaka de maintenant hoe ino raha andeha ataony oui fotony fa misy olo sasany aigny magnamia olonany hoe andeha atao gouverneur zandry bora réglazy est-ce que anao nagnontany zay vahoaka ny faritry antsiragnany laniny fony olo andeha nianao sa tsy laniny fony igny edy reny volaniko taloha vo koa fitondragna ataonareo ty le copain copain copine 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 copain nio ihany io azo atao karaha zegny zalahy dès le début nezay monsieur le premier ministre monsieur le président Michael anao koa fanavy teo hitanay anao niaro zay vahoaka raha nangatanay hoe ravagna ny institut ravagna ny assemblée ravagna ny administration jiaby na ino tsy ataonareo fa ataonareo tsy helihely karaha lelony jaza mijoriky triky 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 ataova d'un coup ravagna atsika kazakadalen'olo ny mpamatsy vola mpamatsy vola nino atsika moa tsisy raha mavelogno atsika izy koa tsika miasa mijeritsika amifagnaitsika union fait la force atsika maresy la France koa rena kibony tanitsika fo atsika maresy la France la France ne misy minier fa i tsy foagna ninasy tsikitiny fa tsika ry dodofany rodominy ramasiny alainy parce que on est des bêtes et restera bête atsipoko volagna igny ho anareo nipetraka amin'ny fitondragna io arehako
Ankasitrako volagna amin'ny président Mikael hoe ambilatseniko ro miasa. Oui, za tsy mivola hoe mianana ro miala io, non. Fa nakato tsotra ny volaniko hoe koa fa hitanao fa tsy lionao entana ty le ministère, tsy voafenao le ministère, mora de maintenant miala. Miala. Zay moa za olo hafa avy tany hitondra amin'ny marina, amin'ny mahitsy hoe havita izy. Fa soa avadia eto atsika amizay zaza magnano berikely fa etsao tara avy eo. Resaka énergie atsika ameko sopapanao monsieur le ministre d'énergie raha nisy Ambohipelo ny Antananarivo. Monsieur le ministre d'énergie, ameko sopapanao ndao tsakaray dossier ndraha ty ary zahava fandehandraha ty Ambohipelo ny Tananarivo Andavambitsy. Ino misy misy centrale thermique. Centrale thermique magnamia 60 mégawatts fois 6 mégawatts. Ampodiko thermique, centrale thermique Andavambitsy, Ambohipelo Antananarivo misy centrale thermique monsieur le ministre d'énergie 60 mégawatts fois 6 mégawatts. Be zay monsieur le ministre. Ino raha misy amin'ny thermique ty incroyable. I thermique ty fa misy 2 na 3 ans donc nalainy JIRAMA thermique centrale. Tsy nifeny JIRAMA volan'ny tompony thermique io centrale io. Ziska tsika mikoranana niany. Ameko sopapanao monsieur le ministre d'énergie. Aizanao fa eko asa ty ary eko nitsakaraka dossier maloto nataondreo amin'ny asa ty. Ino raha nisy? Izy koa nandeha raha ty amin'ny agnarany zao makaran'lay nambarandreo za teto. Kazan Holding, tsy haiko société izy tsy haiko agnarana fa Kazan Holding. Thermique io Aksaf Sao. Zegny raha karaha zegny, Aksaf Sao raha karaha zegny. Ke thermique io tsy voaefa vola. Fa misy 2-3 ans. Ke izy koa fa tsy voaefa JIRAMA vola thermique centrale ao Andavambitsy, Ambohipelo ny Tananarivo. Ino raha nisy? Navy ny affaire maloto. Navy ny affaire maloto reto retin-kilotro. Nalainy retin-kilotro nindreo i thermique centrale 60 sur 60 mégawatts. Koa fa nalaindreo raha ty magnontany tegna amizay tsika zo hoe azovy niretsy kombakomba, azovy nagnano kolikoly niaraka tamy tenkilotro nangala na aloha ataoko hoe nivangana nangala ity centrale thermique Ambohipelo ty amitsika mikoragna azy io.
Silatek tsy haiko boka zegny anaran-draha Antananarivo agny tsy haiko sa Henri Fraise tsy haiko Henri Fraise na Henri Gongone na Henri Batata tsy haiko na Henri Raisin fa Henri Fraise sy misy namanao reo maromaro fa ny haiko fony nazahoako dossier mazava hoe na Silatek na Henri Fraise sy ny namany nagnano tsikombakomba ny kolikoly corruption ty resaka centrale thermique 60 watts 60 mégawatts fois 6 mégawatts. Monsieur le ministre, hainao donc firy mégawatts zegny aboaka n'ity centrale thermique Ambohipeny ty fa ty ny mampalahelo rehefa nivangaindry zalahy ono nivangainy aleo ataotsika nivangainy ty centrale thermique ty piasa raiky tao nahazoko dossier ty hoe fa menaka tsy izy livrendry Ravatomanga sy ny namany amin'io thermique io baka maty moteran'olo de zazy fa tsy nifendro boko ro batiny boko tanareo tsaigny lomoriny karaha zegny ratsy ninao boko volan'olo tompony raha io tsy fenao raha boko nalainao tendry zalahy le moteur machine iny raha nandalo huile lourde io huile ny tsy miroro ho any tegna izy joby zo mampandeha groupe tsika aby reo huile lourde ny tsy miroro io joby zo niny raha livrendry zalahy nataondreo amy machine io namonoagna machine io huile tsy ebaka ia couleur jaune ny famatra ro piasa atao hoe tsy ty huile mandeha na voan'ny pression piasa atao na voan'ny menace bilagny piasa reo zay tsy agnaty menace 2 morts nahazo ro piasa atao normal ro ty fagnanandreo bon ok na iligny lotagny menaka huile lourde vandivandy jaune za tsy enkineta huile lourde jaune nde États-Unis za tsy mahita nde en Chine mandroso io nde Australie milamigny tsisy délestage io za tsy enkineta huile lourde reke jaune ravo agnaty moteur hatramin'izay fagnontania azovy complice ndraiky tenkilotro nagnamokondroa toetsaigny ratsy namono centrale thermique ty nampidiragna ratsy fidirany amy jirama sopapa ameko anao zay monsieur le ministre de l'énergie tsakara tadiava dossier fa B 60 watts fois 60 mégawatts fois 6 mégawatts zegny monsieur le ministre anao niatra raha io volagninao ta Amsterdam ataova recherche koa ny dossier donc atsika zao mangala ologno mizava baka atsika zao amy district sasasasany amy province sasasasany za tsy mivolagna hoe mandeha 100% na 1200% na 4000% ny électricité fa tsy karaha taloha hatramin'izay tsika question tsika tompony hoe na ino motro nandagny nipody de moins que tamiro teo ny délestage
parce que tsika tetina fandesana misy pièce robaka misy fagnamboarana ataony silataiky groupe ny Henri Fraise tsy haiko groupe ny Henri Batata tsy haiko ny Henri tsy haiko Raisin kena ina tsika zao plus ou moins que tamin'ny fitondrany Rajoelina ny délestage ankehitriny za tsy mbolina 100% edy fa za fo maromaro district nanontaniako ny kaieko karakory délestage ambrandreo mba kirikiriny tora kirikiriny azafady somila oswahily matinenareo amizay tamin'ny etam-barotobe tao boka navandy préfet navandy be ny tanàna préfet ny volana tamin'ny etam-barotobe fa sur 6 moteur 4 moteur fa mitory fa roe tavela de afaka atsika amy délestage kely arako navy koa bakato ialivolovolo logaro aliabodo efa tsy ela atsika eto Ambariobe dia mipody amy lony ny rano sy ny jiro aetsika zo aetsika zo anina nareo mavandy ke apetrako aminao raha jiaby zegny monsieur le ministre d'énergie et hydrocarbure hoe tsakaraha io mindao anao mandeha Ambohipelo commune rurale ny Ambavambitsy tsy haiko Ambavambitsy za boka tsy mahay agnarany tanàna anareo izy koa amin'ny agny haiko agnarany tsy haiko Ambavambitsy nao io tsakaraha commune fa ao misy centrale thermique maventy fois 60 mégawatts sur 6 fois 6 mégawatts zay monsieur le ministre namezanareo zay Ambariobe amin'ny ary New York zava ke igny solution amiako anao monsieur ministre ny énergie tadiava raha io fa agnisan'ny raha tokony anindrianareo fanamboaranareo higadranareo raha Batomanga Tenikilotro sy ny prêtre kombakomba taminazy mikasiky ty centrale thermique nataony ty bon atsika hiditry amy raha hafa amaraparanako izy fotony naronomaly baka nahazohazo naronomaly zay nahampy koa niany anareo tsy ameko maro loatra parce que mba mirespira hely anareo niany alolo igaka rano atsendriky rano zo tsokoto anareo romo rano zo en plus rano may fotony manintsy andro amaraparanako kabaro zany any nisy raha hitako na ampalahelo zany le toetsaigny tsika koty 100%. Iny le toetsaigny mampalahelo za amitsika koty besa tsika raha mampalahelo za amy toetsaigny tsika koty za tsy mikosy maso atsika mba nisy zanaka atsika tafiditra agnatin'ny gouvernement tsy haiko aroe tsy haiko telo tsy haiko efatra nampahinakina ka raha nandalo niany ary nampandiniky hoe rehareha atsika nisy zanaka jeune mba nahazo place ministre na ino atsika magnano toetsaigny karaha iny za tsy contre hoe na nagnano fatia izy na nagnano maolida izy parce que nahazo place tsara fa tsy tokony agnatin'ny bureau mpanjakagna nagnanovanareo izy za tsy haiko zao fondy nandesinareo nandeha nagnano raha igny tao andeha mony zanaka atsika io koa nareo andeha mony anabavinay io nareo io baka
zegny le toetsaigny ratsy tsika koty. Zany amina laigny volagna raty fa olo jiaby mivola aza lazoky be. Olo be regny edy nandeha nagnano mason-toko amin'ny tany fiasagna. Oh, fondy. Za tsy nenao fondy nino. Ao anao fody. Maro ministra teo islamo. Ary islam mandilitra anao mivola anao fondy igny. Igny toetsaigny nandesinao agnatin'ny bureau zanakanay, anabavinay, asidinay. Za tsy contre volaniko religion. Za ty mehe fomba silamo. Za mehe mandeha maskirino. Za mehe mikotahoazy. Za mehe mikosoaly. Fotony Zagnahary aminaka raiky na mikosoaly za na au nom du père za. Fa tsy agnaty bureau mpanjakana riavako aby. Ataova an-tragno agny. Andeha ndroboka tsy haiko baka anareo. Zegny any agnatin'ny lohanareo zao e. Anareo zao io. Avy. Akory manao mamany, akory ma zanakany. Zay io boka misy zanakanay zao. Mba zahava place. Non, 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 non. Zandroko monira. Anabaviko anao. Zaho tonko agnisan'olo voalohany tagnatin'ny 5 voalohany nakasitraka ny félicité-nao nazo place. Raha mbariko anao anabaviko e. Hitanao zay zokinao eto. Fa ela zay eto 5 taogno zay eto. Wow. Zay tsy voavatiky ndreo loha. Na fondy izy, na fody izy, na tsy haiko nino. Tsisy olo navadiky lohanay teto ndraiky niany. Maro ny tampotampo zay amin'ny pesosy. Maro ny tampotampo zay place. Zay ny volana zay tsy mila place, zay tsy mila pesosy. Fa vahoaka apitra place. Fa niany zala. Vono maly gouvernement boaka. Niany anareo nandeha nagnaratsy fatao. Ameko agnarana maromaro anareo ialako tsigny tsy firegnana olo maventy. Manongona agnarana. Zokamady aneto, président CAF teo ane. Za tsy haiko nahita izy nandeha nagnaraka raha igny. Azovy docteur ny santé tamin'ny Covid-19 igny amady koa boka agnaran'izegny. Za tsy nahita izy nagnano igny karaha igny tamin'ny bureau tao. Bureau mpanjakana io e. Abako azovy la olo raiky porte-parole ny Rajoela igny misy CV malandely eto nany azovy Soali. Za tsara nahita izy nagnaraka raha igny tayavoloa tao e. Nefa nzamny zalahara ny Soali igny hitako misy Joe bet donc ça veut dire izy mikosoaly. Gouvernement raiky misy zala raiky baka atsimo igny. Ministre en travaux publics igny. Ndray izy avoasatriko islam. Na voasa ino raha ny Yasser Arafat igny. Za tsy nahita izy nandeha nikaiky fondy baka amindreo atsimo agny. Nandeha tamin'ny bureau ny travaux publics tao nagnarana ataondreo igny. Fa atsika varatagny mila raha ivolagnan'olo atsika agnasasahen'olo atsika. Io ne volaniko nomaly. Anareo bako agaga sahen'olo amin'ny razagna atsika magnambanimbany razagna atsika ne. Za tsy nivolagna edy ko tsao koa vadikinareo koa koragna ambadika agny zoko be nagnasara religion. Za tsy nagnasara religion. Fa raha nataonareo tsy aminazy. Trop. Ambilanareo izy miasa. Anareo namany nianatra tagny. Anareo koa naera anareo nomegna ministre teo. Fa tsy zanaka atsika, anabavinay, zanatrinay, zanakanay andeha ataonareo raha karaha igny agnaty bureau mpanjakana. Navy amin'ny raha nataony tansenao tamin'ny résidence nandeha nagnanaovagna anniversaire. Tsika mba mbiagna, tsika mba misy jery. Mbiagna tsika misy jery. Vandabroty reto, ary izo fondy. Fondy nino anao? Anao fondy raha karaha igny andeha ataonao. Anao tokony nandeha an-tragno zanako.
anao koa fa mody ariva ao amare vendredi azonao natao tantragnonazy remerciement io ndre ataonao an-tragnonazy ndre ataonao milalabe ndre ataonao am 2 heures de sara zagnahary mahita maharegny fa tsy agnaty bureau mpanjakana non bureau mpanjakana zegny bureau mba oaka nagnino mpivavaka katolika jiaby losy ministre reo tsy mikaiky mon père tsy mikaiky pasteur basy mandeo io edy le tsy fisiany jerytsika baka varatra boko nareo volagnina eto nareo meloko za tsy mijery zegny meloko mamalia ndre nao fondina agnara igny mamalia maranao zanaka varatra jiaby ravoravo amy raha nataonareo agnatin'ny bureau mpanjakana za hava commentaire jiaby eo za koa tam place nao anao fondy igny za démission mahafondy za parce que anao foiré ialako tsiny aminao frère mbia anareo mba ho hisy jery zala atsika mba ravoravo fa komaly tsy ako nomaly hoe mba nisy zanaka any Diego zanaka any avaratra agnatin'ny membre ny gouvernement non andra tsy niery nareo fa nagnano n'importe quoi vous êtes malade anao koa ijoro ataova an-trano tsisy tsara nanao mijoro an-trano anao koa fa tsy nandeha mosquée eo mpanjakana non amaretsika sasainy borzany atsika lany fagna glace rony iny nagnapetraka atsika io amaretsika hitandreo nagnaraka regny adosindreo zanaka atsika sagnatiany vava sokorany hoe nde gnasa borzany anareo boka borzany tsy manjary anareo ny foagna keliantsy tsy ny fagnanaovanareo izy ny kontriavo fa le tany nagnanaovanareo izy tsy fagnanaovagna izy e za koa nampijoro enao fondy igny za nialan-joro heureusement olo misy jery olo nanan-tsaigny nampijoro za ta Jamanjary teo pe asonamo ko olo mipetraka Jamanjary nehe zegny fondy asany zegny teo ta Jamanjary teo juste ambanin'ny laposte anao jotsa andeha mipaso teo zany joro fondy asany pe asonamo koa zanaka anazy ka indro hoe Zahara niasa l'hôpital Jamanjary baban'ny Zahara atsika zao zavan'olo internationaux amy raha karaha igny volagndreo tia moa Al-Qaïda sady islam mahery fihetsiky imasitsika amin'igny fa tsy haiko dans le monde entier fa robaka zegny tsy dinihinao vraiment mbo avy volako sako mifanta mbo saky indro jiaby taony any mbo nditsokoriky tsy haiky akory manao aty zany koa azay boka nandalo asa mba metimety ahitagna place koa zany ka ne amy tany karaha zegny borodongondreo tsy haiky io ke za magnamianao conseil ranabaviko mira taogno amy zanako voalohany anao monera mbola zandry ny zanako voalohany aby anao manana fierté zanako n'écoute pas les citoyens et les maçons toko fahamono anao ro io anao nianatra tagny ro tsy teo anao nazo diplômenao ro tsy nagnefa ta bourson niananao navy eo grâce zay hetseniko voalohany anao tokony nagnano merci zay hanadahinao zokinao olobenao rehetra zay fotony zay no atahoata teto hoe zara isa party le gouvernement tafidriky olo zay mahitsy tsy haike nde ataonao toe-tsainy karaha igny ka justement baka zegny aneny volaniko hoe irony kely antsy antegna dirany mahamay ke za volagno aminao zandriko anabaviko monira anao kaza mitandregny ro io fa ro io amononao
io ne raha tsy mampanjary atsika bakavaraky mariny koa ny irany dedesy igny e. Kakazo lava alandrivotro izy atsika tokony nanoagna izy navy an-tanàna tagny navy mba nitsinetsika karaha nataotsika ny tsena zoky la Jean-Luc Javozy tsara non izy nidirana rory atao sety malady nino iny fondy baka igny fondy nino igny za koa nijoro taminao volaniko za fa ela zany alanijoro kola mpijorenao ko ny magaga za tsy tonga saigny de iny koa le mpagnaradia jiaby salaloe wassalam io neny volaniko ny maly tsy Zagnahary tsy te mitaha atsika tsy razana tsy te mitaha atsika fa atsika miongana amy Zagnahary ndraiky razana mivoleza mandeha maskriny koa fa tsy hainao ino dianao maskriny na mivoleza mandeha l'église koa fa tsy hainao ino masa andeha ataoko l'église prière io ninao ndraiky Zagnahary fa io tsy andeha atao dalala izy boka nivolaniko ny moaly zao io tromba atao dalaly karaha henany jinery ndraiky mize mandafiloko amin'ny ambarobe tary zo mambaranareo magnazo dalaly baka atao efa mivavaka ro za ty mivavaka anareo tsara nahita za teto za ty magnano fomban-drazanaka anareo tsara nahita za teto tokony alajeko razananaka ndraiky Zagnahary atsika ne pays républicaine igny tsy fatao un pays républicain atsika tsy pays islamique afa lalagna ry Qatar ry Dubai agny raha zao mety magnarakarah zegny ry agny Comoro agny ry Congo nandeha nangala volamena jusqu'à niany tsy hita nandeha eo volamena nalainy Congo igny regny olo mety magnanjegny a Comoro agny fa atsika pays républicain républicain ho izy ny vazaha nde Trump fo zao nahita raha atsika igny nde tsy haina ane raha nataonareo fa haina islam nareo tikizany Trump tsy haiko karakory ataotsika mandiniky zalahy anareo ko magnano raha fahatany aminakay igny nagnano raha fahatany za tsisy raha ialako tsiny aminao fondy anao mihitsy ndro maso antoko nagna raha io tao mamalia anao koa tsy faly amaranako izy isorako volaniko premier ministre nagnaboaka nagnapetraka igny 100% taratasy mazava hoe mialatsy ho gouverneur atsony ny gouverneur rehetra mangataka aminao koa za premier ministre ministre ny intérieur azafady ataova koa décret mandravagna assemblée ndraiky OMC aboko ataova IST ndreo jiaby baka karaha io moramora amitsika magnano audit alatra nataondreo jiaby to io ke amaragnako izy zegny za tsy sandrana anao dignako zandry la Bob na i président Cornet Eustache za teto ane zandriko fa nivolagna taminao zandry anao gouverneur atsangana loziny Cornet Pistache amitsika ry mba miasa ny tsaiky madiniky mba atsangana ny centre formation de Cornet Pistache mba mianatra ny tsaiky madiniky tsy anasa anao tsy nitandregny za izy io navy eo amizay ino amizay raha ataonao zao navy izy io audit anao zao fa nandevigny vola baka anao zao fa nagnasitriky vola aminay aty fa regninay koa raha jiaby zandray fa misy vola nasitrikinao aminay andafy aty zay mambarinareo tsisy raha regninay
ke no zegny amaragnako izy ho za mamela zana ro magnano veloma ireto gouvernera pokipoky karaha fondy pokipoko niany igny